Marie, c'est la maman de l'Église et c'est notre maman à tous. C'est bien de prier la Vierge pour qu'elle trouve nos chemins. Conduis-nous pas vers le Seigneur, ô Fils de la vraie lumière. Conduis-nous pas vers le Seigneur, Marie, tu es notre Mère. Bonzour, mo apel Florine Antoine, mo enn abitan de Bambou. Sa fer 34 an ki mo abit a Bambou. Mo marye, mo ena de zanfan. Sa fer mwa enn gran plezir ki mo akeyir zot azordi pou rakont zot enn tipe lor zistwar Marie. Kouma zot inn trouve, kot mwa, anba dan lakour, dan mo lagrot ena enn Marie, me isi dan mo lakaz kot mwa, nou ena enn ankor enn. Pou mwa, Marie, li sinifi enn gran zafer, parski li fer boukou kiksoz pou nou. Nou priye li toulezour. Mo pa priye zis Marie, mo priye Pè Laval. Kan ena Pè Laval, nou fer lamars pou Pè Laval. Ena karantèn, nou ale. Mo priye inpe de tou. Pou mwa, Marie, se enn gran kiksoz pou nou fer, kan nou ena enn problem mem, nou apros avek Marie. Pou mwa, li enn mama, li konpran tou mama. Nou la, li la pou ekout nou toulezour. Kouma isi, dan mo lakaz isi, tou le mardi ek vandredi, nou fer enn lapriyer an fami. Nou demann li seki nou bizin, nou bann problem, nou rakonte. Wi, kifer nou fer nou lapriyer toulezour an fami? Parski ena tro boukou bann fleo ki nou tande aster, kote ladrog. Bann zenn al dan boukou move semin. Kouma kot mem mo ena de garson, mo prefer rapros zot enn tipe avek lapriyer, apre zot avek Zezi, pou zot kapav pa tom dan sa bann move semin ki ena la. Kan nou fer lapriyer an fami, sa amenn enn bon lenerzi dan nou lakaz. E mo pa fer li zis mwa, mo mari, mo zanfan, mo belmer ki akonpagn nou la toulezour. Nou fer nou lapriyer ansam. Pou le 15, an avans, nou fini prepar nou pou nou akeyir fet de Lasompsion. Nou fini met lakaz prop. Bann zanfan osi, nou fini prepar zot pou akeyir Lavierz Marie. E le 15 matin, tou lafami nou pou reyni, nou pou al lames. Apre lames, nou pou retourn lamezon, nou pou pran enn dezene an fami. Apre sa, tanto nou pou al kot mama, nou pou al pran enn dine tanto, nou pou al zwenn bann frer, bofrer, nies, neve, kouzin, kouzinn, e lafet kontini. A Moris, li tre folklorik, nou gato Marie. Se zis a Moris ki nou fer sa. Me a dot plas, pena. Parski isi Moris, se nou tou fer gato Marie, tou relizion ki zot aste enn gato Marie, ki zot amenn dan zot lakaz, pou zot koupe, zot partaze. Isi, la, dan mo landrwa, la, kot mo reste, nou ena boukou larelizion, indien, mizilman, indou. Nou fer lapartaz avek enn gran plezir e zot aksepte li avek gran plezir. Zordi, nou pou montre zot kouma prepar enn gato Marie e answit, mo pou ena enn kamarad ki pou zwenn mwa an kwizinn, nou pou dekor li ansam. San pli tarde, nou pou al prepar ansam nou lapat gato e mo'nn opte pou enn lapat o ber. E pou realiz sa reset la, nou pou bizin diber, biensir. E mwa, mo prefer diber ke margarinn. Nou ena lafarinn e mo'nn azout levir chimik, setadir baking powder. Nou ena isi disik, dizef avek lavani. Premie etap, se nou pou travay nou diber. Alor la, se bon, zot inn remarke ki nou diber inn pali lezerman. Le bi ki fer, se ki nou koumans par bat nou blok diber, seki pou fer li large, fer li vinn omozenn. E pa bliye, enn pwin tre inportan, nou diber bizin tanperatir anbian, setadir zot retir li di refrizerater bien an avans. Toutswit apre, nou pou azout disik e nou pou kontign bat nou gato. E pa bliye, enn pwin ki bien inportan, nou bizin bien mezir nou bann ingredian. E la, se parfe. Zot pe konstate ki nou ena enn zoli lakrem e mo'nn melanz diber ek disik pandan 15 minit. Zot pou trouve osi ki nou disik inn bien fonn, inn melanze avek leber e le rezilta pou vreman meyer. Mintnan, nou pou azout dizef enn par enn. E la, nou kontign bate. E toutswit, mo pou azout enn deziem dizef. E pa bliye, enn gato, se enn sians exak. Donk, zot bizin servi tou bann ingredian, bon ingredian e le mezir korek. Alor, pou sa reset la, nou pou servi sink dizef o total. E la, mo pou kontigne, mo pou azout enn par enn ziska ki nou lakrem inn bien pran. Alor la, nou melanz ber, ef e sik inn pre. Nou pou al toutswit azout de lafarinn. Zot kapav swa servi self-raising oubien lafarinn blans ek zot azout baking powder. Isi, mo pou azout lafarinn an de fwa. La, se parfe. Nou lafarinn inn bien melanz avek leres. Mo pou azout inpe extre de vani. E lavani, zot kapav servi li an gous ou an extre. Nou lapat gato inn anfin pre e isi mo ena enn moul ki non-stick, sinon nou pou bizin gres nou moul avek inpe diber ek azout inpe lafarinn toutotour. E la, mo pou vers lapat dan nou moul. Nou bien etal li iniformeman, setadir parey partou. Enn fwa ki mo'nn etal le gato bien partou, mo pou fer enn ti kre omilie. E sa, li pou permet gato la monte enn fason omozenn. Li pa pou fer enn ti pwint kouma enn ti montagn omilie. Aster la, nou pou al kwi nou gato dan enn four presofe a 180 degre pandan 40 minit. Vwala, nou gato inn pre ek mo'nn les li bien refrwadi. Aster la, mo pou akeyir Corina, li enn patisier, li enn mer de fami ek li ena enn pasion pou lakwizinn. Mo pou les li mo plas, li pou dekor sa gato la, li pou transform li an enn gato Marie. Mersi Malika pou lakey. Mintnan, nou pe al prosed a la dekorasion di gato. Kouma zot trouve, la, nou gagn enn zoli gato ki Malika fek prepare. Gato inn fini refrwadi. La, nou pou al dekor li avek enn tipe konfitir. Nou pas enn tipe konfitir pou nou patasik pran. E zot, zot kapav opte pou enn krem o ber. Ena plizier fason zot kapav dekor zot gato. Ena krem o ber, ena krem fres. Me mwa, mo'nn swazir patasik. E sa patasik la, nou gagn li fasilman dan lekomers. E nou gagn li sou plizier kouler. Vwala, nou premie etap, nou pou pas konfitir sir le gato. Epi, fet de Lasompsion, se lafet Marie, ki nou selebre a Lil Moris. Se enn fet tre tradisionel, nou fet an fami. E koumsi sakenn bizin aport so gato Marie. E se enn fet ki selman a Lil Moris ki fer gato Marie. Ayer, bannla, zot pa fer gato Marie, me fet de Lasompsion selebre otour di mond. Vwala, mintnan nou fini etal nou konfitir. La, nou pe al travay lapatasik. Bizin ramoli li enn tipe avek lame. Fode li tanperatir anbian. Apre, nou etal li. Epi nou pou plas li sir le gato. E lapat a sik, nou gagn li partou dan bann grann sirfas. E tre fasil pou itilize. Vwala. Epi nou bizin servi enn tipe de corn flour pou ki li pa kole sur la plak. Li tre fasil pou nou prepar enn pat a sik, parski mwa mem, mo ti al swiv kour patisri pou aprann a fer la dekorasion, le gato. Li pa konplike. Vwala, nou preske termine. Vwala, gato inn pre. Nou fini aplik konfitir. Aster nou pou al poz nou pat a sik ladsi. Aplik li bien kont le rebor. Vwala, mintnan nou tir ler bien, nou plak nou pat a sik. E a se moman la, li pou bien iniform partou. Apre, nou retir bann exsedan de pat ki otour. Nou pran enn koup pat. Vwala, nou termine. Epi, mo pran enn ti pins pou fer enn ti dekorasion sur le bord. E si ou pena, ou kapav servi enn ti fourset, oubien ou travay ou imazinasion. Vwala, nou termine avek nou dekorasion. Mintnan, mo pou aplik enn ti bann ble otour di gato. Pou sa, mo pou pran enn ti akseswar ki nou gagne fasilman sur le marse. Me sa, ou pou gagn li dan bann magazin spesialize pou patisri. Sa apel enn deko relief an silikonn e fasil a itilize. Vwala, mintnan nou pe prepar kouler ble e petri li bien pou ramoli enn tipe lapat. Avek sa mem lapat ki mo pou fer sa bann pou met otour di gato. Bizin roul li bien an longer. Zot bizin gete ki dimansion pou li fer letour di gato. Panse li oke. Vwala. Mintnan, mo pou etal li. Vwala, mintnan nou gagn longer ki nou bizin pou le gato. Mintnan, mo servi silikonn pou gagn sa relief la. Li pou fer koumsi enn dantel otour le gato. E vwala, mintnan nou bizin koup bann exsedan ki otour pou li vinn enn bann regilie, koumsi enn riban. E kouma ou trouve sa relief la, li bien zoli, li resanble koumsi enn dantel. Vwala, mintnan pran enn tipe delo, met otour di gato, parski kan nou poz sa bann la, pou li kole. Vwala, nou fini plas nou bann. Mintnan, nou pou kontigne avek la deko, nou pou fer enn ti mari an sik. Vwala, nou lavierz inn termine. Mwa, zot trouve, mo fer li an pat a sik. Me pou zot, si zot trouve li tro konplike a fer, zot pou gagne bann ti moul dan lekomers, zot kapav fer bann ti fler, zot met li otour la, epi omilie, zot ekrir Vive Marie. E la, pou termine, mo pou ekrir Vive Marie sur le gâteau. Pou Lavierz, se pa zis gato, se enn bon manze si inportan. Bon, la, se avek enn gran plezir mo pe prezant zot enn poule o sanpignon, ki pandan fet de Lasonpsion, ki mo bann zanfan bien kontan. Se enn reset tre fasil, tre sinp. Vwala kouma zot trouve, mo ingredian finn deza pre. La, mo koumans ek kwison. La, mo met zirof ek baton kanel. Mo met lay, zinzanm, zwayon. Nou pou kontigne avek dipin. E la, nou met nou poule. Poule ki mo'nn swazir mwa, se enn blan de poule. La, nou pou les li kontign fer so kwison. Apre, nou pou rekontign met lezot ingredian ankor. La, kouma zot trouve, nou poule pe tre vit, nou pou azout nou sanpignon. Nou vir li enn tipe. Apre, nou pou azout enn tigit tomat ladan. La, nou pou azout disel, selon zot gou. Sa, se enn melanz de lafarinn ek diber. Nou pou melanz ladan pou li vinn enn tipe epe. La, kouma li fini, mo azout mo lakrem. Vwala, nou poule o sanpignon pre, nou pou azout enpe persi lor la. Vwala, nou poule o sanpignon fini pre. Avant tout, Marie, c'est notre mère. Elle est toujours là pour nous protéger, pour nous aider dans tout ce que nous faisons. Et on a une grande dévotion pour elle.